hääd seni vastu pidanud. Mu tänase mõtiskelu eesmärk on ärgitada ühiselt mõtlema nendele küsimustele, arutlema nende üle, mille ma olen sõnastanud nüüd selle ettekande eeltutvustuses, mida teesideks nimetatakse. Ja kui lähtepunktiks võtta üks kõige värskemaid ürikuid Õssi ja Eki teatmiku koostamise tegevuskava, mis mäletatavasti kinnitati möödunud sügisel, siis eesmärk on ju igati kiiduväärt taidata kaasa avaliku keelekasutuse ühtsusele ja selgusele. Aga kui nüüd hakata juba tasapisi mõtisklema ja siia juurde joonealuse märkusena ütlen, et kui te näete teist värvi kui musta teksti, et siis see on minu esile tõst nii sellel kuval kui ka kõigil järgmistel kuvadel. Et kui on siis vaja sõlmida, fikseerida kokkuleppeid, siis võiksime küsida, et mis need kokkuleppeid on, millised kokkuleppeid vaja on ja mil moel neid siis peaks fikseerima või mida see fikseerimine tähendab täpsemalt. Ja nüüd ma noppisin siia lihtsalt tänase mõtisklusega rohkem haakuvaid punkte sealt, et ma eeldan, et päris kõik kuulajad ei ole seda tegevuskava rida reaalt läbi lugenud, aga tänasega haakuvad eelkõige Õssi koostamise punktidest need, et see on kirjakeele normi alus, esitab kirjakeele norminguid ja soovitusi koos selgituste ja põhjendustega ja nii edasi. Ja miks see norm ja norming on mul siin punasega märgendatud, põhjus on selles, et lisaks neile kahele terminile norm ja norming on palju ka teisi veel nendega seotud termineid, mis on kasutusel olnud, nagu keelenorm ja objektiivne norm ja nii edasi, mis tekitavad segadust, aga millest ma olen pikemalt rääkinud 2015. aasta muutuva keelepäeval ja siis artiklis 2016 kirjutanud sellest pealkirjal keelekorralduse mõttest. Nüüd teine on siis see Eki teatmik, mis täiendab Õssi, mis on väga hea, et on vastastikku seotud sõnavara ja laiem keeleteave. Ja kus on siis õigekirja reeglistik ja soovitusi ja selgitusi jällegi kirjakeele normi ja keelekasutuse hea tavakohta. Ja loodetavasti siis ka Eki teatmiku puhul kehtib see sama, mis Õssi puhul, et lähtutakse teatavatest põhimõtetest ja nagu seal oli öeldud, et alates 80-ndatest kehtinud. Aga selle asja juures on üks väike miinus see, et kui otsida Eki allikatest, siis niisugust selget ja süsteemset põhimõtete esitust sealt ei leia. Ja nüüd kui võtta mõni näide soovituste ja selgituste kohta üsna juhuslikult, siis vaatame seda kaardistama märksõna. Üleval pool on siis Õssist, nagu näeme alates 2006. aastast üsna ühte moodi selle põhitähendus ja siis mis tähenduses ei soovitata. Soovitus, eks ole. Ja kui me vaatame siis Eki ühend sõnastiku viimast versiooni, siis on seal ka see põhitähendus, aga teise tähendusena on see välja selgitama, mida praegu kehtivus ei soovita. Ja siin nüüd mingit otsest soovitust ei ole ja küsimus ongi põhimõttelisemalt selles, et kui me teame, et kirjakeele normi alus on viimane ilmunud Õss, ega praegu 2018. aasta sõnaraamat,
et siis peaksime sellest lähtuma. Ja näiteks 22. aasta ühendsõnastikus oli siis õss soovitab rubriik. Kui nüüd lugeda seda soovitust seal, siis vähemalt minul tekib küsimus, et mida siis soovitatakse või milles see soovitus seisneb. Et siin on tõdemus, et kasutatakse nii, aga ja ei saa normida, aga nagu öeldud, norm on ka niisugune ebamäärane mõiste. Ja nüüd on siis viimases versioonis natukene põhjalikumalt ja rubriigi pealkiri on õss selgitab, aga ikkagi jääb veidi segaseks, et mida siis selgitatakse, et milles see selgitus iseenesest seisneb. Ja siia juurde võiks siis mõelda sellele Kadri artiklist nopitud mõttele, et kas ikka saab laialdaste keeleandmete pealt kirjakeelt tõenduspõhiselt tuletada. Ja tihti kasutatakse sõna korrektne, et see on ka iseenesest niisugune veidi ebamäärane tähistusviis. Ja kui siis vaadata EKI teatmikku heita põgus pilk, siis seal on juttu peatükis keelekorralduse teisenemine sellest, et mida termin keelekorraldus on tähistanud vähemalt kolme eri mõistet, mis on üldteada enamikule siin viibijast ja küberruumis kuulajast eeldatavasti. Nii et sellel pikemalt ei peatu, aga siis saame sealt teada, et tänapäeva eesti keelekorraldus on jõudmas uude arengujärku. Ja selge see, et on palju lahtisi küsimusi, aga see ongi ka tänase jutu mõte, et nende küsimuste üle siis peaksime üheskoos arutlema ja millegi põhjal arutlema. Ja siis alustatakse seal, et terminina on eelistatud keelearendus. Alustatakse terminist määratlemata mõistet, mida selle terminiga peaks tähistama. Ja öeldakse küll, et see on võrreldav keelekorraldusega traditsioonilises tähenduses. Seal oli siis viidatud Tiiu Erelti sõnastusele. See on kirjakeele teadlik arendamine, aga küsimus tekib, et milles see võrreldavus õigupoolest siis seisneb, et kui eeldada, et Tiiu Erelti määratluses on loetletud mõistetunnused, arendamine, rikastamine, stabiliseerimine ja ajakohastamine, et kas nüüd, kui me kogu keelekorralduse nimetame keele arenduseks, et kas siis need kolm viimast tunnust jäävad kõrvale. Või mis muutub paremaks sellest, kui me ühe ja sama mõiste tähistaja asendame uuega, mis on mingil määral juba seal mõiste määratluses sees. Ja siis selles teises ja neljandas punktis räägitakse jällegi ka normingust ja siin on siis see neljandas punktis objektiivne norm ja püütakse kirjeldada objektiivset normi. Siis võib tekida küsimus, et kas siis see kirjeldus, mis iganes siis see objektiivne norm ka ei oleks, et kas kirjeldus ongi see sama, mis arendus, kui me lähtume mingitest korpustest ja keelekogudest. Ja siis nüüd Tiiu Erelti määratluse võrdlusena siia ka Rein Kulli oma, mis pärineb 85. aastast ja on aastal 2000 tema kogumikus uuesti ilmunud, on mu meelest natukene täpsem isegi kui Tiiu oma. Et eriti oluline on siin see järjepidevus ja kavakindlus, et see on rõhutatud. Ja teadlik soovitavas suunas mõjutamine. Ja edasi räägitakse ka keelekorralduse teisenemise peatükis kirjakeelest, nendest
terminitest oli juttu ka teises toas varem Margit ja Lydia ettekandes, et mis on siis standardkeel, mis on kirjakeel ehk ühiskeel ja kas korrastama näiteks tähendab seda sama, mis korraldama ja mida me siis korrastame, millist osa me korrastame, et kas seda, mida nimetatakse standardkeeleks, teadmata, mida me nimetame standardkeeleks ja mis on see juures siis teised kirjakeele osad ja lõpuks ka see põhiküsimus, et mida ikkagi tähistab kirjakeel terminina. Et kas seegi on oma mitmetähenduslikkuses liiga eksitav. Ja kui siis vaadata peatükki, mis on kirjakeel, siis seal on määratlused kirjakeel ehk ühiskirjakeel ka kasutatuna on nii ja naasugune ja värvidega näete siis, et on märgendatud need fraasid, mis on täpselt samad ja enam-vähem samad mõttelt vähemalt üldkeele ja oskuskeele peatükis. Ja siis tekib edasi küsimus, et kas kirjakeel on see sama, mis ühiskeel ja on see sama, mis üldkeel või kas meil on kõiki neid termineid vaja, kas siin on üks mõiste või on siin mitu mõistet selle taga. Ja kui siis selle EKI teatmiku määratluse kõrvale panna teks Rein Kulli määratlus, mida nimetatakse kirjakeeleks, ja sinna juurde ütleb Rein Kull, et on kasutatud ka nimetust ühiskeel ja siis pange tähele, et sellega on mõeldud kirjakeele lähedast üldkasutatavat kõnekeelt. No, et kas see siis on ka kirjakeel või ei ole või kuidas tõlgendada, kuidas määratleda, et mis on lähedane, mis ei ole. Ja kuidas siis ikkagi või kas üldse eristuvad kirjakeel, ühiskeel ja üldkeel üksteisest. Mulle tundub, et kõik see on kirjakeel, ainult et kirjakeelt võidakse kasutada, nimetame neid siis registriteks või millekski muuks algeelteks. Võidakse kasutada mitmel otstarbel mitmesugustes suhtlusviisides, et on üldkeelena kirjakeel ja võime ju mõelda, kas võiks kasutada näiteks sünonüümidena ühiskeel ja üldkeel või mida me siis võidame või mida me siis kaotame, kui me neid mõlemaid kasutame. Et mulle tundub, et see ühiskeel võibolla oli parem termin aegu tagasi, sajand ja rohkem tagasi, kui alles murrete pinnalt arendati, tekitati ühist kirjakeelt, aga et praegusel ajal võibolla ongi mõtekam jääda eelisterminina selle üldkeele juurde, mis muidugi ei välista, et need võivad sünonüümid olla. Küll aga olen ma üsna veendunud selles, et seda sorti terminid nagu standardkeel ja normikeel ja kõik need teised normikirjakeel ja mis nad kõik on kasutuses siin ja seal, et need on ebaotstarbekad ja ainult segavad arusaamist, tekitavad segadust juurde. Nüüd, mis siis keelekorraldus on, et selle keelekorralduse tuum peakski olema siis mingil moel kirjakeele teadlik suunamine, et nii nagu ka Rein Kull on varem öelnud ja siin veel siis lisata, et kindlasti peab niisugusel suunamisel olema oma teooria ja programm, mis võib tunduda iseenesest mõistetav, aga millegi pärast on see jäänud kuidagi hajali ikkagi, mis on see teooria, millest siis nüüd lähtutakse ja milline see programm on. Ja kui me võrdleme nüüd Walter Tauliga, mis ta 68. aastal oma keelekorralduse aluste raamatus, Stockholmis ilmunud raamatus kirjutas, siis
siis siin on minu meelest väga oluline asi, mida ka näiteks viimaste õsside koostajad on püüdnud rõhutada, et ei ole vaja öelda, mis on õige ja mis on vale, vaid tuleks näidata ja Tauli rõhutab, et tõendada, tähendab selgitada ja soovitada, siis milliseid väljendeid tuleb eelistada. Ja kui nüüd vaadata veel põgusalt Taulit, siis näeme, et siin on nii mõndagi sarnast ka tänapäevaga, et mille alusel siis soovitada, kuidas soovitada, mida eelistada ja mis pärast. Ja kui nüüd vaadata veel vahepeal mõnda soovitust ja selgitust, et vaatame näiteks siis seletavast sõnaraamatust, mida on öeldud sõna number kohta, siis väga täpselt, et see on põhitähendus, on arvu tähistav kirjamärk, sümbol ja need teised tähendused sinna juurde siis. Ja väikeses entsüklopeedias on väga hea määratlus minu meelest, mis on number, arvu tähistamise märk ja siis üsna täpne teaduslik lühike määratlus seal taga. Õssist leiame ainult näite, et oskab araabia ja rooma numbreid. Teatavasti araabia numbrid on need 0-9 ja rooma numbrid siis tähtede põhjal. Ja siin juures tasuks ju meeles pidada ka, et meil on arvsõnad, mitte numbersõnad. Kõik räägivad mõtku igasugustest numbritest, aga tegelikult peaks kõnelema enamasti arvudest. Ja nüüd, kui me vaatame siis ühendsõnastikku, siis ühendsõnastikus on ka küll see esimene põhitähendus kenasti arvu tähistav sümbol. Ja sellega seotud tähendused. Aga siis on ka jällegi mõni niisugune, mis tekitab küsimusi, et kas number ja arv ikka saavad olla sünonüümid. Ma arvan, et ei saa, kui number on kirjamärk, millega saame arvu kirja panna, siis nad ei saa kuidagi olla sünonüümid ja niisugused näited, kuigi väga levinud ja korpusest ilmselt õlpsasti leitavad, nagu kahekohalised numbrid ja nii edasi, et need ainult eksitavad kasutajat. Kahekohalised arvud kirjutatakse numbritega, eks ole, kahe numbriga. Ja nüüd siis nii oli 21. aastal. Ma ei tea, kas on loetud seda minu artiklit või mingil muul põhjusel, on siis nüüd 22. aastast alates natukene muutunud see punkt, aga ikkagi on jäänud sinna see sünonüümid arv ja need samad näited. Ja siis on veel natukene kummastust tekitav alamtähendus 1-4, et number on just kui sel viisil edastatav informatsioon, et päris hästi ei saa aru, et mille poolest see erineb siis sellest numbri põhitähendusest, et see on arvu sümbol. Ja siia juurde siis üks arvamus veel Kadrilt sõnavabadusest andmepõhiselt mullusest artiklist. Et kasutussoovitused on häda vajalikud, aga need soovitused peaksid olema siis ka tõesti minu mõelest soovitused, mitte lihtsalt üldine tõdemus, et ei saagi midagi soovitada või ei saagi midagi öelda. Ja samuti ka siis veel edasi mõtlemiseks, meeldetuletuseks mõni Krista Kerge osund siia juurde, et kuidas siis seda ühist selget kirjakeelt säilitada ja edendada.
ja siin veel natukene jätku sellele, et õssi kasutatakse palju selle ja õssi saab täiendada teiste allikatega, mis meil olemas juba on ja nii edasi. Ja nüüd lõpuli nii jõudma hakkan seda kaudu, siin on nüüd vasakul all nurgas neid erisuguseid normi sisaldavaid termineid, et need võiks niimoodi sõeludes puhastada ja alles võiks jääda, kui üldse siis kirjakeele norm, keele norm lühemalt, mille all mõeldagi siis kirjakeele normi ja keele tarvitust siis pigem ainult uususeks nimetada ja rakendada siis keelekorraldusteooriat, kõigepealt see välja töötada, muidu ei ole midagi rakendada ja kuni meil ei ole midagi paremat, siis ma arvan, et võiks kiigata Walter Taulit, tema keelekorralduse aluseid, aga loomulikult võib ka võtta Henn Saari ja Rein Kulli mõtteid varasemast ja Tiiu Ereti omi ja nii edasi. Aga peaks olema mingisugune ühtne alus, ühtne teooria, mida saaksime rakendada. Ja kui me vaatame, mida Tauli on kirjutanud, siis siin ta jätkab seda mõttekäiku, mis ühel varasemal kuval juba ka oli, et ega päris nende kogutud keele andmete põhjal ei saa ikka hästi keelt korraldada. Ja lihtsalt meeldetuletuseks, et seal on siis Taulil päris mitu peatükki, kus ta esitab neid printsiipe, libisen nendest kiiresti üle, selguse põhimõtted, mis tal on ja näiteks ökonoomia põhimõtted lihtsalt näitena. Nii et enne kui meil ei ole teooriat, ei ole ka võimalik midagi rakendada, nii et see on mu lõpsõna siin nüüd meenutusena aastast 99. Et aitäh kaasa ja vastu mõtlemast ja head edasi mõtlemist. Aitäh Peepule sellise ülevaate eest. Kuidas on, kas on saalis tekinud küsimusi, kommentaare, täiendusi kuskilt otsast? Nii. Ei paista praegu ole. Sa tahad midagi ütelda või? Kõik on väsinud ja uvised. Aga ütleme, olles ise otsapidi ka selle asja sees natuke on olnud, siis sellest sai peab kahtlema, et me nende asjade üle pole absoluutselt kogu aeg püüdnud kõvasti mõtelda ja püüdnud aru saada kõikidest nendest vahedest, terminoloogilistest vahedest ja nii edasi ja nii edasi. Selles ma ei kahtlegi ainult, et tahaks juba näha mingit tulemust. Ja üks kõige suuremaid takistuskohti ongi see, on see sama, mida tegelikult me oma ettekandes näitasime, et meil on kirjakeele norm, aga seda sisuliselt defineeritud ei ole mitte kuskil. Nii et me peamegi kuidagi ise mõtlema sellele sisu sisse. Aga teine variant on see, et mitte mõelda olemasolevale terminile mingit sisu sisse, vaid mõelda, mida meil sisuliselt vaja on ja need mõisted enne mõistesüsteem paika panna ja siis vaadata, kas meil üldse äkki ei olegi vaja niisugust terminit nagu kirjakeele norm, vaid saame seda kuidagi teisiti paremini. Aga see läheb väga poliitiliseks juba kätte, mis nii et see oleks suuremat sorti tegemine. Ja siis ma tegelikult ühe tähelepaneliku võib-olla ütles ka selle järjepidevuse ja kavakindluse kohta, et tegelikult on see ka just asi, et mida me oleme püüdnud vaadata, et kui järjepidevalt ja kavakindlalt on öeldud mingeid asju ja see ei ole keeles töötanud ei 50 aasta jooksul ega 100 aasta jooksul, et võib-olla siis ei ole mõte, et seda järjepidevust ja kavakindlust enam alal hoida siiski.
Jah, võib-olla oleneb natuke ka sellest, et kuidas on öeldud, kui põhjendatult ja kui selgelt mõnel puhul. Et kas on teooria põhjal või on lihtsalt üksik juhtumitena, eks, mida ma olen ka varem näidanud varasemates artiklites. Nagu see. Ah, nii, Krista, palun. Tänan, Sari küsijana. Mul tekis tegelikult kaks küsimust, mis ei ole võib-olla nii väga täpselt omavahel seotud. Aga mõlemad on seotud siis kõrvalkeeltega. Et see arv number näide minu jaoks, noh, peale selle, et kui küsida inimeselt, mis on arv ja mis on number, siis enamus oskab vastata. Aga kas tegu pole lihtsalt kohutavalt inglise ja noh, muude võõrkeelte pealetulekuga, ehk siis tähendus nihe lihtsalt toimub. Ja kas ja kui palju tuleks või saab üldse selle vastu suunistega liikuda? Ja minu teine küsimus oli selles, et kui rääkida sellest, et me võiksime paika panna oma keelekorralduse ja teooria ja noh, võib-olla rääkida siis keelenormist. Kui meil just äsja oli juttu võru- ja setukeelest, siis kas ja kes ja millal ja kuidas peaks nende normimisega tegelema? See on kindel, et inglise keele tugev mõju on kaasa aidanud siin selle numbri ja arvu segaduse tekkimisele, aga see ei tähenda, et ei oleks põhjust selgelt öelda, mis on mis, eks ole, nagu kas või see väikese ensüklopeedia näide. Ja mina ei tea võru ega seto keelest midagi, nii et ma ei oska öelda, et kes seda peaks normima muud moodi, kui et eks nad ise ikka peavad sellega tegelema. Aitäh ja huvitav ettekande eest, et minul lihtsalt tekkis mõte, kui ma vaatasin seda küsimust seal seoses nende õss selgitav rubriigiga, eks ole, et kus olid seal kohati, noh, nagu te ütlesite, et ei olnud konkreetselt soovitused, et pigem olid tõdemused, aga ma usun, et see ongi seotud ka sellega, et kuna varasemalt oli soovitus, et kui inimene satub selle sõna peale, et tal tekib see küsimus, et noh, mis on siis nüüd juhtunud, et see just kui, et see selgitus tahab juba ette vastata siis sellele küsimusele, mis võib kasutajal tekkida, kui ta selle sõna peale liigub. Et kas te arvate parem oleks, kui neid ei oleks üldse või kuidas teile tundub? Ei, no ma arvan, et soovitused on kasulikud, aga et seal mitte niimoodi, et lihtsalt, et kasuta seda sõna, et mitte seda, et soovitame seda, vaid et seal peaks olema ka mingi põhjendus, et miks soovitame, et nii nagu ka seal mõnes Tauli osunduses oli selgitused ja põhjendused vajalikud, et ei oleks liiga üldsõnaline või et ei oleks üldse midagi. No, ja siis mõnikord ju tekib ka küsimus sellega, et kui nüüd juba viimaste õsside koostajad on öelnud, et me ei normi rangelt ja ei ütle, et see on õige ja see on vale, vaid soovitame, aga et siis sealt samast öeldakse näiteks, et kui on kaks vormi kasutusel, et anneksioon ja annektsioon, et siis ära seda ühte kasuta, see on vale ja et kasuta seda teist, see on õige. Et siis siin on ka mingi vastuolu minu mõelest. Nii, kas keegi veel tahab saalist väikest kommentaari? Tiina tahab midagi ütelda. Ma vist pean seda anneksiooni värki kommenteerima, et kuidas, ma ei saanud aru, et miks see vastuoluline on, et kui me osutame, et mis on õige kirja viga ja põhjendame ka seda, et see anneksioon pärineb minu eilse slaidi pealt. Ei, vastuoluline on see, et kui ühelt poolt sõnaraamatu koostajana öelda, et kasutajale, et me ei ütle, mis on õige ja mis on vale, me ei õpeta sind kui sõnaraamatu kasutajat, vaid me soovitame, aga sealt samast mõnel juhul ikkagi öeldakse, et see on vale ja see on viga. Ja vigad. Ja, et selles mõttes, et ega ortograafia on ikkagi ju normingu teema nagu morfoloogia, et erinevalt sõnatähendustest. Seda küll, jah. Et kui need rööpvormid on, siis
siis nad on kuskilt tulnud mingil põhjusel nagu näiteks eri keeltest, aga see annektsioon ei tule nagu mitte kuskilt, see on lihtsalt kuidagi mingi analoogiliselt häältusest või ja. Seal oli põhjendus ka selles Õssi selgituses on põhjendus ka, et kust see on tulnud. See tee sinna vahele. Et minu arust see on nüüd küll üsna selgelt põhjendatud. No siis on hästi võib-olla, ma ei mäleta täpselt seda põhjendust ja soovitust. Nii, aga meil on nüüd küll praegu aeg täis saanud. No seda võiks öelda, et kui nendest selgitustest on midagi ebaselget, siis sellest tasub ikkagi meile igakord märku anda. Nii et siis katsume aru saada, mis see ebaselge koht on. Nii et aitäh, Peep, ettekannet tegemast.